É asin ki ta bai. Kumpadre, ami N ten pasadu ma mi N pasa mal, N pasa mal. Epa kumpadre, anho algen more nho ki N ka da konta pa N ba visita o modi? Oh kumpadre, mi si algen moreba mi N ten sta mas kontenti ta da igual, tera minhor propi. Kumpadre, anho grandi kel konbersa li na boka. Omi ka ta fla ma ntonti N pasa mal pa N konta nha storia. Ma kuzé? N ka ta konta nha, nha ta obi di obidu o nha ta obi di. Nton es. Konbersu sta grosu? Nhu kre obi? Nton nhu papia. Nton es. Ami o ntonti entra-m 3 omi na nha kasa. 3 omi? 3 omi, omi forti. Si. Omi forti ku muskulu. Ma e ka mandatu di kapitura ka nada di kila? Nau, e ba serta nha kasa. Si. E txiga ke 3 omi dentu kasa, e roba nha oru, e roba nha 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 panela ki N ten gosta fazi nha mo di kumida te, e roba nha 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 oru ku nha relójiu. Tudu kel es fasi? Tudu kel es fasi. Ago, roba e ka nada, es pode leba. Ago e so kotia dentu kasa. Es pun tudu na fusinhu. Nu ka pasa sabi di brinkadera. Es manda konta paredi, e pun mo na txon. Kumpadri, pior nen bu ka sabi. Ate o pontu ki es tivi ki ta. Kumpadri, i nu ka pasa mo malinhu no. Bem, kumpadri. Nho dinheru inda ka nada no. Nton i konta minho. Amenu noti li tanbe. Entra na algen na kintal la. Ko fla. Mi oto nha vive nia kintal. Ke sima kaxa fos. Sim, kel pe di banana kintal ntra di kintal si. Dipos ki nhu ben, oi pari 19 katxu banana. Kel un mi kes entra na kintal leba kel mo ku kel. 19 pe kel leba. Ami pratikamenti un fla mi ka da nada. Bu sta dizaliadu. Dizagadu ka staba Maria dja dexa ku kasa. Un sufri un kuza la tanbe ka kre papia. Na nhu nhu ka nta pa mi tanbe nha ten pasadu mal. Hehehe kumpadri suma nhu ka pasa. E pa nu kara o pa nu konta kumpanheru na. La na rinka ta ri. Si ta. E ba sertan nhu nhu atoa kel pé di banana ki nhu atxan pa li tras di kasa si. Vivendo numa caixa fora da Não, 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 não. Ka nhu ben ta faltan si tanbe pamodi sinon nu ka nu pensa.